Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los nrog kuv peb mus xauj. Hnub no peb yuav tuaj cog kuv yawm yij cov kiaus nawb. Nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej pab caum peb qab. Hnub no peb yuav cog tag nrho qhov no rau pem nram no nawb, tag nrho lub hav no tuaj, ob phab no ib huam, tuaj rau phab tim no tuaj mus rau qhov no puag pem no, tag nrho pem no ib huam nawb. Nyob zoo rau nej ib tsoom sawv daws, nej soj qab saib kom tag nej thiaj paub hnub no peb tuaj cog kiaus lom zem npaum li cas thiab sab npaum li cas lossis tsis sab nawb. Yuav coj kiag nej mus xauj rau peb cov tuaj thwj qhov thiab peb cov ib ntoos nawb. Saib cog kiaus tes. Coj nej mus xauj peb cog kiaus nawb. Peb cog kiaus ces cog li tus no, tab tom cog li tus kiaus no. Qhov xws li nej pom no nawb, yuav tsum cog li no thiaj tau noj. Cov kiaus no ces cog tau yuav tsum yog li peb xyoos txhais li ntawd thiaj li tau coj mus muag nawb. Peb cog kiaus ces yuav tsum muab lub hnab tev kiag li no, cog li no ntag nawb. Peb Hmoob ces yeej yog khwv noj khwv haus li no. Kuv coj rau nej mus xauj txog rau hnub no peb ua lom zem tiag tiag li nawb. Pawg kiaus nawb. Kawg nkaus li. Tab tom khawb, cov khawb los khawb, cov cog los cog. Tib txoj kev ko lawm tod. Tib txoj kev ko qab kev xwb, yav qaum kev ko yog pog Foob li no. Pog Foob tuaj ua hauj lwm. Sab cas koj tsis mus nrog koj me nkawd nyob tim tsev os? Txhob txiv tsis kheev. Phuv txiv twb qhia lawv cog ntawm koj, ncaws ntawm koj ne. Kawg nkaus li tej roob tej hav. Peb mus khawb. Txhob tsom kaug na, tsom kaug koj tsis yeem na. Qhov no ces yog kiag rov mus rau tim peb qaum tsev lub roob tim no. Roob tim peb qaum tsev no na, yog kiag lawm tid lawm ntag. Cov ntawm no peb tseem tab tom yuav cog qhov no mus tim no, los kiag rau zaj no, los rau qhov no lawm nrad na, yuav tsum mus cog kom tag li qhov no. Nej soj qab saib thiab caum peb mus thiaj li na. Lub sij hawm no tuaj txhij lawm ces nws yuav tsum ua nyias zom zaws ntag ne. Nyob zoo, nyob zoo, hnub no peb mus cog kiaus, peb cog kiaus tav su tam sim no peb noj su. Peb tab tom nkaus, tsis muaj dab tsi noj, noj lawv ntsis ib co nqaij, ntsis ib co nqaij tuaj peb noj su. Nqaij tsoom peb nrog peb noj su. Peb muaj ib phaj nqaij ho. Tais no mas yog kab hu. Es tab hliv yog kom nej noj na. Es hliv no na, hliv no na. Hais lus mas. Tsis muaj dej thiab kav tsawg li los. Koj puas haus dej na? Yuav muab ntim. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no peb mus cog kiau los txog, tav su peb los noj su na. Qhov xws li nej pom no, peb haj tseem tab tom los noj su, tshaib plab kawg nkaus thiab. Nej caum peb los noj su hnub no, peb muaj ib phaj qe kib, muaj ib phaj zaub kib thiab, muaj ib phaj zaub tsuag, ib phaj nqaij, ib phaj nqaij tus xeej thiab na. Qhov xws nej pom no, caw nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws los nrog peb noj su os. Tshuav cov poj niam na, nej xauj cov poj niam, haj tseem tab tom zaum tom no tos peb cov txiv neej noj tag rau no. Qhov no ces yog peb tsis tau chaw noj, lawv rau peb noj ntej tso, lawv mam li noj lawv qab no na. Tam sim no na, los txog rau cov poj niam noj lawm. Los txog rau cov poj niam mos na. Tam sim no los txog rau cov poj niam lawm noj su, xws li qhov nej pom ntawm no. Cov poj niam noj mov. Cov nej los xauj peb noj mov muaj li no xwb, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Caum peb qab los xauj noj mov muaj li no xwb na, peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo na.